Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 11 tarík Ogost 2020, mongolbaror hóborot estekbal gorá zar onorá biyaggulunore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Ajmir. Foila cúrut sai aijjar Ar Vision hóboror surki ókkol. Háñtzon musolman MP lla habos zoma diyé Arkan Election Commission or report mutabek. Gelde bosór Mandalay military addat hámela goijjíl de mamela loi 35 bosóror dóri ziyól áñtiyat dóijje de dhayor sairzon membarore. Bidecór hóboror surki. Gelde haftat Lebanonor rajdánot fúñçar hádesa ói baade estefa Prime Minister loi uddúa oinno hókumotor minister ókkol. Fura duniyair korona vairasor gona faraiyé 20 miliyon. Hóboror húlasa. Borma Briticottú azadi faibar agolóti Bormar hókumotor hár uggúa elekconot Arkanor otóni koum Ruháingga ókkoló Bormar oinno oinno koumor borabor hók loi foittó uggúa búthot bút di hókumotot tíail de asé. Borma azadi fai baade yó Arkanor otóni koum Ruháingga ókkol oinno koumor borabor decóittar hók loi uddúa oinno hók ókkol fai aiccíl. 1960or baade fura Bormar hókumotor militariye kobza gorí félai Arkanor otóni koum Ruháingga ókkolore Bormar mirasi hókottú mahárum gorí félaibolla Bormar militari idaraye decór takot estemal gorí raiddin mehénnot gorí aiti aiti 1982ot decóitta bonar naforoti kanun fas gorí Arkanor otóni koum Ruháingga ókkolore Bormar decóittar hókdarottú mahárum gorí félai Ruháingga ókkolore zulúm loi uddúa hár ek dóronor insáni hók maçi gorát asé. Bormar NLDr hókumot loi uddúa militari idaraye Arkanor otóni koum Ruháingga ókkolore Bormar oinno oinno koumor dóilla uggúa koum hísafe officially mani loibar honó nam niyác noloi Bangladecót lak lak Ruháingga ókkolore genocide gorí fargarái diyé de taráre yó wafes aníbar Arkanot honó ekkán karuwai nogorédde híyan loi uddúa 2012t hókumotor modot loi atongwadi Buddhist tuor ókkole Mas Arkanor Ruháingga ókkolore genocide gorí lakór uore Ruháingga ókkolore IDP kemot foóñsai diyé de taráre yó nizor wotónot wafes aníbolla Bormar hókumote honó ekkán karuwai nogorí bosóror for bosór deri gorí féler. Bormar hókumot adde militari ókkol mili Arkanor becbák Ruháingga abadi ókkolore nizor wotónottú bola zuri oinno decót niyolai diyé de híin adde lakór uore Ruháingga ókkolore honó buniyadi hók sára bosóror for bosór decór bútore IDP kemor dukkór zindigi gorábar. Muúntu aiyédde 2020r búthot Aikkaf loi uddúa Uttor Arkanot háñtzon musolman MP tíaibolla Arkanor Election Commissionor hañsé habos tulí diyé buli gelde hailla Arkan Election Commissionor torfóttu hoiyé. Arkanor Mongdó Kereng edde Aikkaf Kerengot muúntu aiyédde búthot MP hísafe tíaibolla háñtzon musolmane Arkan Election Commissionor hañsé nam tulí diyé buli hoiyé. Háñtzonor nam tulí diyé de héçe bútore Democratic and Human Right Party, DHRP ttu sózon adde arekzon Busidongor MP lla ekéla nam tulí diyé de buli hoiyé. DHRP r U Aung La adde Zafor Ulla Arkanor State Parliament olla Busidongottu MP tíaibo de adde ar DHRP chairman U Kyaw Min hoóde Master Anwar Busidongottu MP hísafe tíaibolla nam tulí diyé de buli hoiyé. Ekí partir e wing Mongdóttu MP lla tíaibo de adde U Abdur Rashid Aikkafottu MP lla tíaibar nam tulí diyé de buli hoiyé. Híyar baade arek dhákottu Busidongor MP lla ekéla hísafe U Abu Taheror namó tulí diyé buli hoiyé. 2010ot militari sáñt asé de USDP r partittu Ruháinggar MP ókkol boni baade ekí MP híine 2015or búthot tíaibolla Arkan Election Commissionor hañsé nam tulí dil de hítarare búthot tíaibar layek nohói búthot tíaibar ejazot nodil. Ar ehón 2020r búthot tíaibolla nam tulí diyé de hítarare MP hísafe kobul goríbo né nogoríbo híyan muúntu saibar entezarot. 2008ot militariye banai raikké dé dosturoré bodolibar wada loiyódduwa oinno wada ókkol goijjíl dé híinoré muúntu rakí decóitta ókkolé NLD ré bút di hókumotot buwá garaileyó 5 bosór fúra zaigói baade yó 2008or dosturor bútottu honó kanun bodoli nofaré dé adde decóitta ókkolóre wada goijjíl dé híino fura nógoré dé híanolla 2008or kanunor tole muúntu aró ek moto búthot dé híbat híssa noloibolla All Burma Federation of Student Unionor torfóttu kempein cúru goijjé. Aam maincé bút di hókumot banai baade yó 2008or dosturoré honó ekkán bodoli nofaré dé híanolla 2008or kanunor tole muúntu aiyédde búthot híssa noloi 2008or kanunoré naforot gorédde hían dahái kanun híba bodolibolla kempein ibá cúru goijjé dé buli All Burma Federation of Student Unionor zimmadaror torfóttu hoiyé. Arek dahóttu Arkanor otóni koum Ruháingga ókkolé Ruháinggar nam loi bút di nofaillé adde Ruháinggar nam loi búthot tíai nofaillé oinno koumor nam loi bút di adde búthot tíai honó faida nai dé híanolla Ruháingga ókkolé muúntu aiyédde búthot híssa noloi Ruháingga ókkolóttu Bormár hókumote hári loiyé dé decóittar hók loiyódduwa koumi hók ókkol dabi gorón sa buli Mongdhóttu Ruháinggar hálotoré saásita goré dé Ruháinggar hórkoti ekzone hoiyé. Bormár militari ókkolé fura Bormát Bormá noó dé koum ókkolór uore ódor baáre insáni hók maçi gorédde híinor hélaf abas tulí koumi átiyar doijjé dé dhái ókkolé Bormár militarir loi larái gorédde héndilla sairgúa átiyar doijjé dé dháiye ettehad boni Bormár militari ókkol loi larái gorédde asé. Sairgúa átiyar doijjé dé dháiye Doin Ettehad hoi nam di Bormár militarir loi larái gorédde híbaye gelde bosór Ogostor 15 tarikor din Mendelet asé dé Bormár militarir Defence Service Technological Academyt hámola goijjíl. Ze hámolat aam manúic mara loiyódduwa militari ókkol zohóm fail dé asé. Mendelet Defence Service Technological Academyt hámola goijjíl dé Doin Ettehador Mok átiyar doijjé dé dhái AA, Ta'ang National Liberation Army, TNLA adde Myanmar National Democratic Alliance, MNDA r membar sairzonoré Bormár hókumote gereftar goijjíl dé hítarar hélaf atongwadir moddima gorí baade gelda hailla Mendeler adalot ekkánottu sairzon átiyar doijjé dé dhái hítarar hélaf 35 bosóror dóre ziyólor hókum funaiyé. Gelde bosór Ogostor 15 tarikká Mendelet asé dé Defence Service Academyt hámola goijjíl dé híanoré Doin Ettehador átiyar doijjé dé dháiye hámola goijjé dé hían tará kobul gorí baade hámola loi baza asé dé héndilla ancto zon maincóre Bormár hókumotóttu gereftar gorí hodúnoré sóbut nofá dé híanolla eri di félai ar sairzonoré hosúrit thórai 35 bosóror dóre ziyólor hókum funaiyé dé buli hoiyé. Bidecór hóbor. Gelde háftat Lebanonor razdán Beirudor zañs gaça ekkánot dhoóñr fúñçar hádesa ói bicí jiníc fottor luksan óibar fúañti fúañti 200 háñsaháñsi manúic mara zai, 6000or uore manúic gáil óiye dé asé. Lebanonor razdánot fúñçar hádesa ói fura elakaré tóttora baiyé dé mamala hían loi decóitta ókkolé hókumot mojbut noó dé híanor hosúri di Lebanoni ókkol rastat lami hókumotor hélaf horotal gorí fúñçar hádesa íba hontú óiye dé híanor juaf mager. Lebanonot agolóti hókumotor anbonor zoriya fura decór ikonomik ímmikka fori zai, beci sá juan fuain ókkol hamsára ói duk fadde héçe ottú gelde háftat fúñçar hádesa ói fura decór hálot aró safot fori giyé goi buli hoiyé. Fúñçar hádesa óiye dé mamala hían decór hókumotor zimmadar ókkolor behúciyari adde thiañhár mamala loi ói faijje dé buli hoi gelde hailla Lebanonor Praim Ministare hókumotóttu lami zaibolla presidentor hañsé estafar habos foóñsaiye. Praim Ministar hamottú lami zaibolla estafar habos foóñsaiye dé híanoré presidente gosí loi ar uggúa hókumot banon foijjonto taráre toitta hókumotot táibolla aros goijjé. Gelde háftat fúñçar mamala ói fura Lebanonor razdán hafaiyé dé hádesa hían hókumotor zimmadar ókkolé thiañ hádde mamalar zoriya ói faijje dé buli Lebanonor Praim Ministare hoiyé. Solodde bosóror cúrut Cinattú niyoli fura duniyar agagura sórai foijje dé korona vairasor biyaraimma ehóno din din bari fura duniyait 20 miliyonor uore biyaraimar gona faraiyé. Korona vairasor biyaram loi fura duniyait hókkulónottún aró bicí agat óiye dé Amerikat. Gelde 24 góndat 49,800 nuwa biyaraimma fai 569 zon manúic mara giyé dé híin loiyé dé. Kulahale biyaraimar gona 52,51,000 farai mootor gona 1,66,100 faraiyé buli hoiyé. Héndilla korona vairas loi dui nomborot soledde Brazilot biyaraimar gona 30,57,000 farai mootor gona 1,01,800 faraiyé buli hoiyé. Korona vairasor biyaram loi tin nomborot soledde Indiyat biyaraimar gona 22,67,000 farai mootor gona 45,300 faraiyé buli hoiyé. Korona vairasor biyaraimar gona kessú kessú decót homi aileyó ar hodún decót nuwa gorí baredde dahá zar buli hoiyé. Ostreliyar dui nombor mochúr cóor Viktoriya estetot gelde 24 góntat 331 zon nuwa biyaraimma lot faiyé buli hoiyé. Héndilla Niu Zelanor fara ekkánot korona vairasor biyaramor alamot ókkol dekí baade fura farare manúic niyala gola gorónottu bon gorí rakí biyaramoré tahakik gorór buli hoiyé. Aijja mongolbar din biínna foijjonto fura duniyar korona vairasor biyaraimar gona 20 miliyon 2,54,000 farai mootor gona 7,38,900 faraiyé buli fura duniyar korona vairasor biyaraimare saásita gorédde Johns Hopkins Universityr torfóttu hoiyé. Aijjar hás hóbor óiye dé eddúr, ar Vision sóiya dé fúnoiya ókkol bekkúnore cúkuriya. Assalamu.